Ya, mātou toe whaatalo whaatu, ma whaamalo fo I le nei fo I vaenga le afiafi, o le whapaponga nei o le polkalame o le sulu o lama, ia I le mānawa I o ngā luenga, ia me se fo I o whaau sa whapea o na whitai tunga, ia le mamalu o le tātou tunu, ia ele ngata I nei taulanga, ia ai whapea fo I tu e fia o le tātou tunu, I nei tumua, ia me se fo I o le motu tele I sala whai. Kei whata taunua mo se mālosi. Tai. Mo se mālosi pia laka la fia. Pesi al fulu. Ua pesi al fulu. O le whamalo, I latou ma sa ngā lulue, whamalo I pā ngā tātou ala ata, le whaksa TV o le televisa lo ainga. Ia whapea fo I tātou polkalame fiafil nei o le sulu au lama. Ia po whea lava sa atia e nei aso. Ia whamalo atu lau polkalame. I lātou sa halau sumai tai au e ngā lulue ngā le malo. Ia whapea foi ia pisinisi o mta ngā lue ngā tūma oti ale malo. Ia po whea lava lau ngā lue ngā masani. Le te usua I tau le walu le afolfa ia po le iwa I lima. Ia whaatara whaatu malo le tau tu atu nu. Malo le au auna. Malo le tali wala au. Tali whao ngā ina mai le atua. Whea ngai ei mawhea o mga luenga ia manatu leo tini fo nei yaso. Yaso lua le newa yaso. Ia o leso sfulu lua le newa I ulai. Ia le fo ila tatou la atu I le afo alwa yaso. Wha malo. Wha malo lava ngā lue manatu. Ia ua tini manuia whea o mga luenga le nei yaso. Mana ia siau fasi foi upule na tau nek. Malo le tali wala au. Ia au te mana. Sa ia isi sa le leila to talinga o le wala au. Ai ei foi sa le leila talinga o le wala au. Ia la lau nga I le fale. Ia lau whapea. Anga I loa ai le uwhai mai lau wali ia malo le tali wala au. Awa usa le leila talinga o le wala au nei aso. Ia o se tā ua le o le tātou porkalabe fo lea fiaf. Mea sa whai nei aso. Ia toi baba ai e ia tili. Whale leia mo tai au. Tā ua. Ia le ia whamalo fo ia I lātou na whanguta. Ia. E mantua ia lau vaenga ia ngā mua koe usu mai kai au. Ala lor kai au. Ia sauni, tā pena. Saulo e whai ngā luenga. Ia o mātou la le itua. Ia. Sa mātou tofil tai. Ia ua fo se whasil ngā malo si o la fiafi le ngā teilea. Ia o le kari ngā sua lau mātua. Ia. Po le alto ai nā whaiva sa e whenga iai le yaso. Ia. Whatalo. Whamalo atu lau por kalame le sula ulama. Ia. Ia. Nua. To ia e manuia fo ia. Whangotanga ma vanga mo whapena. O to e fo iuta. Le se mea whaapole nai. Ia. Mankua tātou tala noa lola le mele o le whangota. Ia. O I lātou sa o e tail tui. O I lātou sa o e whangota le lori. Tui sea. Limu. O le limu. Mea whapena o mea sami ia wa e fia ita mama tina. Ia. A tonu sa iei lātou sa laki. A iei fui lātou ele I tele se lātou. Se lātou sele tu laga piona iai. Ia e whamalo. Whamalo lava leon sai. Ia e ui lava foi. Ia tai au le si aso toi alu foi. Whapena le alunga o le tātou o langa o soifua maola I nei vai tau. Ia ai momoli ale nganga whawhitei tele, man whamalo ia I ngā luenga sa whapea ona whikitai tunga I ele mamalu o le tātou atono. Ia leo te ala I titi ale lima, I minute e fitu. Ia ua mai a ia whea o ngā luenga o le nefui nei aso. Mai aloa ia ngā luenga o le nei aso. Mai. Tā le lima se I wangana inisi o lo whaumana I ngā luenga I le ofisa. Ia po whaumar whaikaunga o kupel whale o loa. Ia. Umar fai kau ngor kupe ia ma me moki ngo pa lengi me uma ia tu ai lo le fai ngalo ngai le yaso ai ole fa malo fo I tatou lango au tu fa malo ta ngalo ngole MCO ia fa malo company le SOS ia fa malo fo I le Koko Samo instant Koko Samo ia te malo lo ia mare company le instant Koko Samoa o lo lango mai tatou por kala me malo fai faiva ia e mo tinua sa fitai tunga fe mga luenga ia ele fa ngalo fa malo ia wa no lango mai ia me mo ia ngole ska por kala sa le ia ia
o le tāua lea, o le nganga whaafitai fo i lea, ia i la tau fo i o lo whapea o na ofo i no mailo la tau tau au, ia tau soa whatasi le tātou a venga mwhai e ona whaatino le nei wha moe, ia lai le sulu au lama i mori sao ai lo maota ma lo lao, ia o se whaamanatu fo i moe la tau o leo le atu ua, ia whalewhai ngā ruenga, to ta milo tasi ai au tawha o lo masini, ta pēle palaka, nei mea la iti whapena, alu tua le mkuka le mea sa o lai ei le vaenga o le tau whalewhai ngā ruenga, ia e mapu i e le sifururua, ia e mese fo i o le tae au, le taime usua i atuai, ia e mese fo le ne vaenga o le afiafi, to ta milo tasi ai ta pēle, le masini lai ai, ia po le toaster, ia po le jack fo i le whaile vai vivela, po le alava, ta pēle o le palaka na e te le ianga i le whale. Mana ia whamanatu. Ia o te langona, i tātou ai e sa moa le walo, ia tātou ngā luenga. Tātou paanga le mai mo mai tunu e mau. Ia te manatu lai tau wha umal ni yasu. Ia. Te langona ia, au iei hoi tanga tau le wa amatel si fiafi. Amatel si fiafi ia, whamalo atu lau sulu au lama. Ono sai pia whapele te mau, mele tātou whasalalanga ia tunu e mau. Ia kau wha umar ni yasu. O sai koi kiki a kingi. Koi kiki a kingi ia ona ngā i whaile le whale. Ai malo, wha malo atu. Ngā lurue malo whai o le whaiwa. Ngā tiute ese sa wha atino le yasu. Ia, wai e isi o lai whapea. Pea lau walu roa. Lau walu roa. Ai se i o vini mai le ri ina e sau e koloki lau lima. Ia, wai te ar. Se i kāle le ia lau kai bi baha nawa. Ia ona e whatoa e tu ua lo leo le o le ngāru benga. Ia e anga i sao lo le whale. Ia tau tua nāle saunga le mu o le uinga ngal tātou por kalame. Ia. Tau tua nāle saunga le mu o le whaamalo mo nei whanau a onga. Ia. Ona uinga e laku whaakase i ngā mali whaamalo i nei mātua. Usu tai au e ave nei whanau ia onga ia le ngata i leo koe aku fo i koe o mai le fiafi. Ia. Le fuka ngu mai fale le fiafi e lau ka penga le kuko le fiafi. Ia. Wha malo atu ai. I nei mātua manai whanau. A onga malo ngā rue. Malo ia le. Tau si whanau nei tātou mātua. Ia malo fo i whanau le tau sini o le a onga. Le o po kau singi o po le ka whau o le a onga. Ia o le si meta ua le ina isi whanau o lau wanga i lako tutorial hoi o le fiafi. Ia whao ngā le leile a wanoa ua maua. Ia wae o ia fo ia o ngā whapea le tau ngofi. Le tau ngofi. Ua laki o le ua maua. Le nei vai taimi. Ia wā pio aso ia e. Le ingi me whapea. E tā le a whaltasi tu o le onga tu ua lo. Ia rua turo i le whale. Ia tu le atoa onga. Sui le lava lava. Sui le ie. Vāne le a fiafi. Ia o nā ngā ilola i le whiwhi aku. Ia o le si tūlanga fo i lele. Ia e mamafa le a koa onga i mo meo tusi a onga fo ia o mai ave. Ia le peo ne yaso. O le ua whao ngā ia penga te whailangi ma tūlanga uma whapena i ne vai tau. Ia o aso ia peo kusinga a susu maasae. Ia e pei le tupe. Ia o nei whai te tenga na ia aso a onga. Ia le ne vai tau o makua fia ale whanau a onga. Ia ua maua wanoa la tau te maua i fo ia i tua i ngā awa onga ese nei vai teimi. O se whamanata ua whata. Ia. Whamanata ua mo o tau whanau. Ia, ele amuia o kou o kele mea ngai vai kau. Ioi. Ia o la aso, ele fui whakuskusalia aso wai ele kukusa a koe whai atu ai o le tele o le amanoa i te mil nei ele tauna fui le whaale tonu i se iunga se suenga. Ia. Ia warkele ar keme ngai tu ua e saulo le whale i le peila al mele na e sauno i e whaiwhea. Ia. Au sau a malolo. Sau malolo. Awal whaile tēne o ngai moe. Koe kurilanga malo si koe ala mai koe whailango mea o. Ia whapela e sau alu tutolu. Ia whasinga au malolo ngā ole mole o tuto. Uma o tolu ke alfi. Ia. Lona winga te lele a manoa ia ole o ngā luenga whaatino nei tamamatina. E whai malu ia i tātou whanau. Ioi. Ko angai lea onga. Ko angai lea onga e. Lumanai nā mo utou. Ia e awa le hoile le la ko short range mo moli o lumol fai ko fala on ku ye mal lima kala po sukala ko te le ara nga tupe wa ave ko foi mai for range ko la kula fia ko piki mai
ai la me ko le ai ma se me o le so a ko le se me o kai ai tau tua na mo fa nau ya si fai se fai ngai tali masinei le fi tai tunga nei matua i mo moli tai au ma le ko piki mai la fiafi ma ma kule lunch me fa pena avel tutorial ko au mai yo le tau mo fie sa le ya fa malo ina tua fa malo fo ya to fa nau na fa malo le fai ngo fie fo ile ola o ina le vai tau ya mo e o tolo sa ya ne mo fai ona alu luma mo lum nai ka au tu ai nga ya ko yo ku aku ngai ma ku aku le loku ya tu malo wa le o nga sa pulen ka nga le ngal malo mo ko ma ngai ya na yo wa ma ngai ya foi da o nga ya sa foi fi au va ona mo ko ma o ye le ka le si me ese na ile tau fai ngane ta to fa nau ya le fi na ona i matua ya mo moli le aso ma le aso ta pena me uma ya wale ola o ina o to fa malo atu malo foi matua ya mo ngalo nga fa wa o le ta pena ina ona i fa nau avel ta fa malo ile auto tu ya sa ole sa amata mai al taiau ya faisina ko mala titi ya to ya nga ya tau tu il sful mal lu ko faising ko mala ya la fu to pa o nei le fiafi ya moli ale nga fa ftai tele la o to foi pitola au lo fa pe ona fenga yai ya wale tau tu ina ona ya tato mo tu tausi ya me se foi ona ya tato ainga ya ma lo nga lu le yaso ma no foi le on sai mana ya lo fa malo fata mai le fai ngo fi tau tu ava yo te la ngona ile si ma fau fau nga foi le la wali mai so walu ya pia so nga lu la wa sa nga ya pia ngo for ka wa inga ya nga maka malva so mo so nga lu nga le va ya so lua ko fa la so nga lu nga o nga lu nga fo ka ku nga lu nga fo nga fo ke la nga wa fi o sa i ko fo i ku ai ko fo i lai ku nga le va ia matau tua na yo tato matua ko fo i la ka ilo ya ile ko kongi le sangi le so kongi pe mau ale fa manguia mai ko inga malo makua ke ni umang kau sambil po ya sa ya fa me ai ya manguia la va ko o le manguia nga ke la ngonga makua i mau popo lumanga ya tailo ya oe pule o va ai ile tau tua ho le tangata ho le fe au e no fo mala pa fan mala solo ya e nga se mai tua le me ai si i mai lu mai lau vai tai mi fo ia o no fo ila lona i tatu matua ma talil su fa nga ila lau fo ie si i mai lu no fo tua yo le na faile me ai tamam tina ko sa ko ba ya wo mal fa so longa le utinifu ya le like ya le me ai na pasia tu ya to enga lane le fai e to e fa nga e le tangata le sa ya aton wa yo tu langa va pena pe sa lo so no nga le fa man yang ele tau mate ai ele e tau nu le manui ya ole ta wana tanga tau tu le se pa o le se tau tu pa o na ole fai ya male fa ma oni ngal e foi fata e longo fia tanga ta e o longa kai me kula i mai kai longa au ai ka nga ka sa mau popol fa ngala nga kau ku e kula i mai fo i te me kai longa ai makua lei alfa e lo fa le wa inga fai e fai ku au ya ko nga me fa pena ya nga afina il trenoa i le fa malo ya tato lo fai le fatu ai nga tausi tau tu ai no tato ai nga le ngata le nga wino le bao fai ngol fatu anga le la fumanu fai ngol nga sesenga ya ana i tamama tina ya tapena me ave mo le fonotanga le nu ya tapena me ave mo saonga le lotu ka ko ye tu vai tua
ia ele fai ngofia ngā luenga e pe na afe il tātara noa. Ia wai e ma eu fui whamangu ia ngau kama ia le kakalangoi. Ka kou la le ia pia ngei le wa ko lua masinga o su ngā luenga. Pe ia kaung koe fu i kua. A fa pele mo ma ka poka la mingi. Ka e au sul pasi usu kua. Tama o usau e si le lo usau e. E fai au fe au. E fiu e sa ili a pia e. E kan kongo mai fata. O le kaimi e fai mai e ko ingai kua tali. A nga ilo ia pia sa ili sa ngā luenga. E maua e le aso nga. Saua maua ro. E saua maua. Sa le ia. E saua maua. Saua i male whakua kua. Nga mal whamoe moe. Nga mal kapua ingal koi. Nga mal loma kua. Ia ngai whaapea ala o e misi. Tā ua. Tā ua. Ia mo le whaamalo. Ia i tātou o loo tau tua wa ina ne tātou a inga o le nuu. Ia male ka le sia. E se mai i tātou o loo ngā rurua i nei pia. Ia ngā rua ngā ese. Ia malo lava mo le whaatinonga le nei aso. Ia ma o ngā masani. Ke la ngonga ngā ready a kako swa vai ke or kodua ngā le la. Kako mai lo. Kako la e ma e whakatkali mai. Ia wali la ma lava. Ai wako male oso. Ai wako male oso. Kusa e awhia kut ka wale la wali ngā la wale vanga kako fuwa. Wale vanga e whakati. Malo. Malo wale. Ia e kaukua ngā le oso ai whapele. Ko a maua mai mapul kalami. Vai le oso pe ai. Vai le oso i ngā longa ngā whai mai ia mā koulai kua. E toi mo le tu le oso ai whamaro lava mō ngā luenga whaatino. Ia ma le au nanga i nei aso. Ia po whea lava le le vala sa ngā luai whamaro i le au nanga le kalesia. Whamaro atu i tātou kalesia tu tonu. Ia lau fio ngal taitai fono, mal su taitai fono, malu faletua, ia wapea fulu su ngal whailau tusi, malu faletua, o te utupe, malu faletua, mo ngā luang whaatino nei aso. Ioi. Malo lava. Wa sa mahaua fo isa whaia fontangan komiti. Ia. Mala te wasi singa masani, ia wha malo fo komiti, no wha komiti le kalesia. Wha awa fo iti ute ma whaiva ese. Ia wale anga ilu mo le kalesia. I le itu le tino ia na fe au manga luenga fa malo atu le tatou sulo ulama. Ia fa malo fo imtanga luenga ese ale kalesia. Fa malo atu I fa ululu mo tanga luenga ma lau fa ngā luenga atoa. I ngā luenga fo I wa mawhai o nau iei mawhai e fa tino le aso. A tonu le sa a koa umaka ko fa ngā luenga me. Tarusia. Ia ise sing fa mai boss. O pepesi al fulu. Saya fai mai. Pas o pepesi al fulu, ai le fai mai. Pas ma ko uma al fulu. Kusa le fai mai pesi fulu ak fai aku. I or kala ngale news le sa o pesi fulu. Ya le ai ya fa pe wole malosi. Ke la ngonga al fulu sa I malosi. Ya. Sa I lawan malo longa. Lawan malo longa wa ni te wa sa o pesi fulu ma mai uma le fai ngalo ngol vai. Ya na le au. Na le ai le se ngalo nga fa tau no ina. Ya vai le fulu le pesi ai lo wa afia. Ya fa ia un ole fu ya mo wale un fa telefonga. Tafile au mai un fa pena. Ya woni pesi tele fulu. Fa malo fo isi au nanga ise kalesia. Olo tautua ina yo tātou tangata. Tangata si tātou tunu. Isi kalesia ese ole ala o nanga. Olo tautua ia nei tangata lotu. Ia matangata si tātou tunu. Ia lau ta sia uma le whamalo. Ia mua o nanga ale kalesia. Ile nei vai ngole fiafi. Ne fui lau e whamalo tu e fo I le fontanga o lo whianga I ma le kalesia me tisi. Ilo latou lau mua I fonga. Ia ma te whamalo, malo le on sai, malo foi lux fono, ile nei foi yaso, ia le ua o mai le afiafi, ia malo le on sai, malo foi le langa papale, ia manuia pea ia le whenga iai, ia ma le usui o le konferenisia le kalesia. O le whamalo I le tapua inga, whamalo le tapua inga le au matutua, au asina sina. E tulituli ai pea tātou whea mga luenga. Po whea lawa e tam whana wala tunu. E tulituli ai le tāpua inga. Ale awa sina le ngata I lea al te talo le whai ngā luenga. Ma lo lawa e te utou le whai te talo. Ia ma lo whai mo tāpua inga. Ia manatu maa ua. Ia wa e manuia whea wala nei asu. Ma te manatu ia atonua nei nei wha lawe la haiti. Ia e leo wha apure nei tātou. Ao leo te lenga.
ma te whaamoe ia ua tini manu ia whi au mga luenga. Paua lea whaapea le ua toi fo il fale, ia wha tini le leiloa le saunga le mu fale. Ia, o le tāua le nā, ia o le whamalo, ia ma le whawhitai fo i le nei aso, ia i ngā luenga sa whaapea o na ofo i nā otu ailau o nanga, e le ngata mo le mamalu o le tātua tunu. Ia ai whaapea fo i lātou o lo whaapea o na angai atu ma manao mia le fisoswali. Ia, te la ngona tau fo ta whamalo lo whata i le ia i lātou lo whata o tō lia. Whata o tō lia ngase ngase. Po o maua ko viti po whano fo e sea, ia po tinga ina le pepesi o le fulu. Ia. Whamalo atu fo i le tātou po kalame o sura o la mea tau tō. Ono sa, o le pole e koi fo i mea le malos. Yo. Ia e muli le a whapelena vai fo mai ma whale watu e vai le fuala au, ma le vai e inu. Ia usita i le nei vai ngana i na wapento e whamalo sia tino. Ia toi foi le e whaau au tiu te mga luenga. Au whanau fo i sea malolo na sa. Ia. Malolo na sa. E kua inga ko viki le wai lol vete mil nei e ko viki ai le ima se au. A lai ko viti. A ko viti. Mukua ko viki. E le whapela le se au. Ia ona e whalolua i eile. E manatu i le se o uso. Malau ta malau tina malau whanau nofo le tonu le poto. A wole whērua. A wole whērua. Tu sa pele se au. Ia e nofo le tonu le poto whanofo se ai. Se sau fo i le test wa okay. Ia ona sau fo i le whafo e. E toi whaau au ia. Tiu te mawhi au. Ia whamalo atu ai. I le lava papale. Au iai. Whata o to lio le whala. Ia i le tino le malo si le vai tau. Ona tō la tātou wanga i mos tātou whawhiwhianga. Ia tau wha ngai oi mai ei lo tino. Ia toi te riu mai. Ia ona toi wha wau leo le tātou sulolanga.
o so le o na ngai na o le pese la pese ko ma ka ta o le ka a le me mo le mo o le no so ne o ka na ta le no ko le le o ka na ta ka to na o si pa fo se mo ko To te liu mai tātou por kalame le sula ulama le vai ngala fiafi. Ya, fa peto ama o mai tātou por kalame. Ya, fa malo atu. Tātou por kalame le sula ulama. Ya, malo lava mo fe au mga luenga sa whenga i ne yaso. Ya, po fe la fo isa ia. Ke lango i kankala sa fe lang holiday. Ya. Ke lang holiday. Ya, ato nu amuia oi. Amuia oi. Ko fere sa fa i le malo longo le nei aso ya fe ngai foi mal mapu mai i fe au manga luenga ai fa malo atu a fa pele wa ta pena nga il fale ia pele fo i lungo la o tele tau longo la vai al tato por kalame lo usa ngale mu ya te la ngona to ya o le fa tine o le fale sa ngale mu ia I ulo fe au le aso o le fa mo la fa mo tu longa luenga me sera o la ta vale ave ta vale o le pasi, ave ta vale o le loli, ave ta vale la pasese, la Haiti, ave nga foi o la ue ata vale. Ya. Le tau ave lo wa, le wo toi fo itua. Tau tua na lo sa nga le mulunga la o tele. E vai nga la o tele nai tau faleleia. Ia maua ina le on sa ipa e o atua. Ya, ai me se la tau ye si ilungo le pasi. Mana ia foi e fa nga I folo ma fa pu. Ya sanga si ia ele ku ga se kia le. Ma fa te le. Ya ole ka ko wa fa pena ka ko wa ya sa mo si il pas.
Sa le leia. Ya malo lava le ona sai ya lava papale fu ile pasese o le si pasi ke mi ngai mo ko ikumu Ya, ara fautuanga fo na ave se pokako. A wale tu le fai to. Tau ma fai a ngai pe tonu e su se ava no e tua e ono no fo le ia ma. Ba le tele ayo fa la la ve tu pui i ne fu vai tau. A me se foi temi o sola. Ya o tu langa tu fai to o pas. Tatu tele lo al fa la ve tu. Ale le tupu ai la sefele le tatu tono le pasi. Mana ia fautuanga fata. Ia fa pe hua ele pasi le mo ko ikumu al ke minga. Ele pasi le alu tua. Le ngata le uta ia fa pe hoi nei tangata o fitau nu le ainga. Ia el mo lava papale. Mo lava papale. Nei te foi wale lava se le maula fa se si fa vesi se foi la fiafi. O pole ia tonu foi o lo fa foi le la ta vale. Fua foi le tumu na tumu le pas. A tonu e ona tsol tu la fono ia ai pa u tu ia o fa u tau tele le. Ia ona o le tulanga na tau avel pas se le pas. Ia le ngata foi le ta vale le titi. Wa nga itua ko nga kai mere ke le nga ka ngoi so fa alu ka vale ko. Ai fai mali ia le ko ki a uma le aso. Ai ke o ko e si au ko o mi al nga ko e ma wa se fa la vela ia ona le mana ia ko ile fa un la so wala to. Sa le leila. Ia fa au tau tane a fo la o tele me le o le la wala ia tau tona ni mo lo on sai. Fa to file mo lo ma fa o ta o ta vale nga il fa. Ia na to fa mana tua fo il tu langa ma sani o le o le watu tangata matua la te no fo lumo piko lumo. Ia te tu la ia te anga i tu. Ai a vel fa lo tangata matua e la la i lumo le fo le te no fo. Io nei vala la ki fa penga. Ke lo ala le tu te mi le. Ia ana na tu ala lo e pelta to por kalame. Ia ele mamalo fo yo tato tunu. Ke lo fata. O ke lo ala wo se a ku pu me. Ya? O ke lo se a tu ku ka ngalo ka manga. Ya. Ai fo ia nei tangata le e fai a pel ma sani na le. Yo. Na ku lo ka makua ia po lo foi ngalo wenga. Ya. Po ta mama tina ia. Fa no to fo ai. Ai la lai lo wa ngal na ai fa ftai ai ma nei o le nga ngu me nga ka ko sai O le nga o le fa alo ai fa lo tala ia wa pe yo ngai me nga o le me mo ia lo tala le tala fani ai wa ka uli lo fia ngai me nga ia ga ko ya wa ka ye me foi le sa o ngo e fa ya ku lo si e kon fa lo pasi e kon fa lo pasi ai le o kala ngo si kon nga ku pe me le fa ya ele foi ngalo ri simia me mari ho ya fa pe la kule ya po le sunga fa fenga inga ya po se matai ta u le nu le aru le pas ya la e wa ko ma si vo ye ya no fo lo la e pa pe ngo fu se me o mala valeli e ngo fo ile ka ya no pase se le to no con ya como el pase se o inga la ku ya ko ya pe o ku se me o na sa tui ko ngo fo le stanga ya pase se le toiva ia mal pase se o sunga ho vega ia le tua wa lua ia pase se o to ya ele ga o ya toiva ko va ku le sto ta si toi ya e u mai foga tau no le pasi le me ngata mai ile aro le pasi ia o va kwa ke le aku pe toiva kwa ke le pase se o sunga fa fera ya va ko le ia da so le ta u o ya emang via ya le drive ya mangi o le fa lo fo o le te langona fata o le sime ile vai taule nei o te le na faita vale tangata te le faita vale yo so ia te le fa malanga le pasi ia le tu pulva ngale o tongi fa fo la pisi mal pasi yo tasila o tu le la pisi tonu le pasi ai finga lo ai tongi lo pasi sem sa no la pasi driver se kala pisi dai kongo ka lo salu kala pisi dai ku ka nga kong ye ku la pisi pe ka ngul fale o tongi fa fo la pisi o le la ka kala ia ka ko ala va la tarala la kala ku oi malava ya le manku le fo e o su ka usanga alfa ilonga ngol singafu
longa winga ka keu le ka ko ele mfai au na ngalo le tūlanga fo ele fa mama sa mo lona winga la natala ia afa peo la isa ula pisi lunga pasi ta tia te alu ma oe afa peo ke lo kwa mai no fo ma oe la ula pisi ia na mala ele tu le lunga fatala pisi tūlanga fa pena ia ua le tongi ai fafo ia ngana e tupu foi le ka vale la pa se mar ka vale oe le ya fai foi fa nau o ko ngel la pisi fafo o to ngel tanga pe pa fafo ai tu pe tono ta vale ia tia ile le pe ata no ile ainga o moli le e is fa la vele ta o isi alo le tu no i Brisbane le na afia isanga ese se fusuanga e Brisbane le ufa ma ni mai nei ia o le alo Samoa o le Samoa ana nafi po stemio ia o le fa ingol vai ya solentene ia le ufa ma ni mai o le alo le tunu ia tonu fo le no ta tu po kala me fa me si ai i ma tu ma ainga ma o no le fa la vela fa fo se a fia il so fu ia o le no fo i tu ala lo ai ta tu pulanga wa ta la vo tu pulanga ta la vo tu pulanga ta ma fa na o ta tu tunu mo mai ta tu fa sa la ngai tunu ma ko ko nga ngai me ia tu na alo ka ko ma me ia ele ngata e fa ma mafai le nga luenga nei matua ma ai ma wo ia le ono le afianga ia fa me se le nga le tua i matua ma ai nga tau ai nga ma wo ia ono le fa la velave le na ma ua afia ise alo le tunu i tatou taulanga i Brisbane ia Australia ia pio nei fa la velave na o le ala na tau longo sa ngale mu o ta tu i pe le sa ngale mu ele ngata mo tatou ai i sio tatou tunu nei ia e fa pe fo ile fa fonga ma le mai mo mai ana i tatou tau ai nga ia tunu e ma o fia lava le me te anga iai ia tau tuana lo sa ngale mu wai le talingo fie na yo tatou matua ia tulanga fa pe ata mai yo ni fa la lave tup fa fose mai se tala vo so fu tele le ola la ia i mo ngalu nga fa atino tale ni manga va ia au fa pu ia ono le nai fa la fa fose fa pe nei o me fa pena ya o ngai tatou e tata mai longo mo tatou ele ngata foi o ia o mai lava ya tatou nei sa e se foi fia o kupulanga ngai ka fa o ia e ta fa mal poto ta fa mal poto fa auto ta fa etete ia o le ta fa na fa kelsia ka fa kelsia ngal ko fa ngai ala foi ma fo ko fa ka ia ka fo sa ngale mu fa ia wale ia alofia ia fa la velave ia wale o mana o mia nei tatou ainga ma matua ia ile nei vai tau ia o fia ngai tatou male special covid ona i vai na ia mo le sila fia tau nei fa la velave nei aso fia ngai mai tatou telefoi fa fita uli sa fia ngai mal tanga lava ia tau fa mana tua fatale sa ta o ngai me ngai fa wai ka na na fa wai ta male ngai luma ia ia fai foi o le a se fa de tonu sa ia se lua se inga malo uso fainga luenga ia po le ainga ia po fia lava ia mana ia to fa talo fo ni te to fa le ia ma ave ese na tulanga ia ta tu sa va ia lumana ia wa fu fia nga ia ma nga luenga me se o le ola vala wina o le fia ia fata po fea nga ia te langona o le mea tauna tulituli loa o le koe fo i whaile lotu le fia ia a wha pelenga e malai whai sau wha Valestino na alu te savali ia po fea lava ia i la fiafi ia e te tauan tātou toi fo i whali tātou o te tauranga wha aftai le atua ia ua i fofo nei aso i fiau mga luenga ana le ailo na pui mai ia tonu le lopo fea ngai ka kou mga ngai wha lave ia o lo malutia pe tatou yo na o alofa o le ngalo ko i fo i fale ia fo e fai le lotu fiafi nei vai nga fa pena ia male oso i fo le me ngai lunga ole
O pei ne alo faanga. Pei ane alo faanga. Ia. Ta alo fa rua sunga. Ne ia so matango fie mafuta atu melpone. Ia. Malo. Fata alo fatu foi. O ia. Fa malo i fea mga luenga sa fita i tunga i le ne foi yaso. Ia. Fa pea foi ma puni tau vao mai o Utah. Amerika. Ke se furu le po. Te al se furu le po. Ona winga laua fata auto ia malo longo le fiafi. Malo ngalo lue. Ia. Manuia malo longo le fiafi. Ia malo foi pa tamal tatu po kalame. Ona le ko maka maka sula ulama. Ia le wa vave me tol me le e o ka ko fo fonga le. Ia le fa ina le na maka mfai tu ai sinta sela. O lo mafuta mal tatu po kalame. Ma puni tau vao na auto mafuta mai. Vela tele matou i uta se lau male kasi tikuri. Se lau male tas. Ola. Kwa vela. Nga po se leo le fast full degree. Celsius. Ea toi fo i vele le maumanga. Ia mana ia. Na wha pia leu fiu su nga lue ngai pia nei. Ia alu toi fo i vele le maumanga. I tuwa. O lea inga lawa se utina i apolima. Lea lofa mai ma puni tua tau vao. O te vai ai le mel na no folta ma le apa fafano ya se i longa lava ua lau le lei ankos ma antis fato a ia vai sa ola i le olanga le mana ia fa manatu ma puni le oi ya a tonu e te langona ya o le ai fai wa ese le fai ngol mele langa lo ka ko le wa ngofo lu ngol lau ke mini o te lo alto te lo a inga u fai lau lau ai ya ma tali ele su ai lungo lau lau ai ala fai ale apa ala fai ale apa fano mal solo ya e ave ale apa fan ala fo yala ngo fo la lo le fo fa dai la lo la fo fa mana ya la de fai mai le si yang anga fo le ka ko sui fai nga ko mo fa vai tu ma wa fa vai ai sui fai ai mo nga wa sui fai nga sui ya ko mal fa vai ngai vai nga mo le fa malo le tatu tunu o le vai so fo ia le ta pena tu ye tatu sulo ulama ia to fa fo i tatu lo fa nga fe mo tai ia ia to nga le ilanga le ku kuli mai ma ua ta pualama ma se mau i fai la po kalame ia le la ma kau fa kai po le har ulanga ia ia ma al vai so fo ia la fa ta o to tatu po kalame ina ia so fo ia tatu lo fa nga fe mo tai ia mo le malo tatu tunu le ngata isa mo nei ia o tunu e mau ia mo le aso na fai lo fo ia yo ia mana tatu po kalame fo ia fa o tatu sulo ulama ia te langona ua to e fo istato malo nga fata mal tato tofi ia wa le watu la tel tato fai ngalo tu fiafi ta le ono ia mana tu le tato sauninga lo to le fi nei lo ta pena me le sunga le of so son ia mai le kale sia fa po tono ke siano sa mo mai le afionga eva ia le sunga tai vale samu ia o le of so soni ia o le e mai mo mai nisi o tato pespesenga fa le nganga ia tali ai le taimi o le tatu sauninga lotu ia mo le nei foi a fiafi Praise the Lord, everlasting God is wonderful. Hallelujah, Oh, may God is
Hallelujah.
ngai fo le lai lo tau fiafi o whaiwi u fo I whiau mga ruenga sa fita I tunga I aile atunu wha malo ngā rue wha malo fo I le whaatotoa ma ia wha manuia le atua I toenga o whiau mga ruenga o le yasu ai mapu mai I tia seu tali longo si o tātou to si I le vi inga ma le whaafitai I le atua si o tātou tāpua I atu I le atua au atou te li watu I tupua au fo ina I whaia atua o mea mo utou o a o le li I lo o utou tua a whai fo I tau te whaia se taulanga whaafitai I le ali I o utou whai taulanga ina ia alofangi ai utou o le talo mo le nganga pa ia. Manawa mai a le nganga pa ia o lau fio le tua lo mātu tama. O le nganga e ato toa, maanga tonu wai mea uma mātu te whai. Si e aia ina, ma e papatiso ina o mātu tangata tā pua I taito tasi. Ina I o mātu whai aire nei tā pua inga I le ato toa, ma le wha maoni lava I luma o lau fio. Ma ia wha siri ina I pea so lava vi inga. Ono o Yesu Kiriso o mātu talo ma wala au tuai. Amen. O le whaitawina o le afionga pa ia le tua. O le tusi whaitau mo I tātou le nei fiafi. O au mai le whaasinonga le tusi whaitawaso. Tusi mai le whenga inga tuai. Le wikito olo na mta upe sifuru maleiva. A lona whai upo e walu e whaangata mai le whai upo e sifuru male walu. Ma o le a o whaitawina na o ni lai whai upo. Whaafonga maia o le whaitawina nei o a fionga pa ia le tua. Au atou te tautō I lo ingoa ma le pepelo. Au a fo ia te whaaleanga le ingoa o lo atua. O au o le li. Au e te whaasawa I le lua te tua oi. Pe whaoa na mea. Au nei tu pea ia te oe se ia tae au. O le taui o le ua whaia lau ngā ruenga. Au e te whaarua I lo nuu ma e wheave ave ai. Au a fo ia te mori mau pepelo I le lua te tua oi e oti ai o ia. O au o le li. Au e te ino I lo uso I lo loto. Ia ea oa I lava I le lua te tua oi. Au a fo ine I tua I pea le angasala ia te ia. Au e te tau I masui. Au a fo I le wha moe moe lo wita I tangata o lo nu. A e te alofa atu I le lua te tua oi. E pei o oe lava ia te oe. O au o le li. Ia wha manuia mai le atua I le. Whaitawina o lana fionga pa ia. Pa ia tu mau atu pea ia te ia le vi inga. O le wha manu ma le wha ne tanga pa ia. Le ima ia o le wha vavau lava. Amen. O sina upu wha malosi mo I tātou I le nei a fiafi. O le launga I suafa mamalu o le atua le te maa. Le tua le alo ma le atua le ngangsa. Amen. Maua le matua o le launga I le tusi sa whaitawina. Le wikito o lona mata upa sifuru ma le iwa. Ua o whaonga ina le whai upa sifuru ma le lua e whai ma matua. Ma o le a outo e whaitawina. Au atou te tautō I lo ingoa ma le pepelo. Au a fo ia te whaaleanga le ingoa o lo atua. O au o le ali. O le manatu au tu o le ne yaso. Peo na au mai le whaasinonga le tusi whaitawaso. Tu la fono wha aulo. Tu la fono wha aulo. Golden rules. E le ai lava se atunu o le lalolangi.
e tu usaoloto o na tangata soifua, e au noa mani pui puinga e pui pui mai ai. E au noa mani tūla fono, e ola saoloto ai. Wā foi o le tūla fono, wa oni taiala, po oni pā pui pui, po oni whaasino ala ia, e ao na usita ia e tangata uma. Ina ia le whaapito ai manu i atasi. A ia soifua tutusa tangata uma. Ma ia o lato use ta ia foi o na tūla fono whaavai. A wālo lato soifua manuia. Ai maise o le pui puinga mai o lato ola. Ia a fianga ma me soli ai le tūla fono. E o lava foi i lona si o manga. O na lau whanua. O lona ngā fale mona o ngā sami tua oi maisi atunu. E te tau lava o na malu pui puia. E te tau o na aia ia i ni tūla fono. O wālo na wha o ngā ina ma lona o ngā wha leanga ina. E tā ua tele tūla fono. A wāle pui puia ma le marutia. O ni mea tō tino po o ni aseta. Ai maise lava i te tonu o loto i whale o atunu. Whaapeo na atunu tua oi. O lona winga. E tā ua tele. I se atunu o na soifua maa tiae lona tamao ainga i ni tūla fono. Ai le te tau foi. O na sili atu se tangata soifua i le tūla fono. Pe wha sili pule i le tūla fono. Ma e te tau foi o na maio io. Mama nino ni wha salanga e fua wha te tau. I le taime soli ai le tūla fono. I le tusi sa whaita wina. Tusi le nei ale wikito le tusi e tolu a mosi. O loo manino mai ai. Le toe tau ma whai atu o le au sa le vi. Ma le au osi tau langa. La tau te toe sanga wha mamafa ma wha manatu. Whaamanino ma whaalautele i le whanaunga Israelu. Le uinga moni ma le waai mamau. I tūla fono na tuina e le atua i a Mose. A wā le pui pui o rona nu. I le tele uinga ma whainga matanga. Ai mise lava o lo latu le whaalongo mausita i le atua. Le atua na au maia i la tau mai le polonga. Ma le wha moe moe ua iai le no fuanga ua mae a ta pena. E whai mo i la tau e wha uau. O nei fo i tūla fono. O loo atangia ai le tausia o le vale lei o tangata. O loo soifua maola i se si o manga e tas. E mana o mia ai le ngā rurue ma le atia e whatas. Ina ia tau nuu manuia. Le nuu o mae o na folofolo ina. E lau alunga ai le whetausi ai. Ma le whialo lo whai. A wā o waenga ia e mawhai ai. O na whaasoa atu manuia. Ma tuwha atu. Le alofa, mai e lava lo latu ta mao a inga. Ia i la tau e mātiva ma lima vai vai. O nei la manuia. E a fua o na maua. O na ole whiri ngā ma re ngā rurua e whaatas. E le whaalongolongo ti ngā.
E whaapena fo i le soifuanga o lo ola ai le nu o le tua. I te tau o nei loa na whiawa tai. Ma whaalo alo le tasi leisi. E le ai se wa ai mawalalo. E le ai se whailonga tangata. E amana ia ai tusa tangata uma. O e tau o loa ma e vai vai. Ai mai se ai. O i lātou e ei a fianga tū mau do lātou soifua. Ai ina le ingalo i le nuu. O na lātou mātatau i le atua. A wā o ia na whaia tangata uma i lona whaatusa pa iho. O lona winga e te tau na soifua tangata uma. I se soifuanga fia ma le saunga le mu. O le ala fo i le ta ua ai. Le feasia siai. I to tonu o lo lātou lava nu. E ofo atu le lofa. E whaatupu ma wha ma ite. Mea le lei. E tuu atu fo i le tau au. E tau soa whaatasi ai le avenga ina ia maa. Ai whaai tete mai le so ona whesavari ai. E whaatupu le vevesi. Ma le whita ngai le vāo tangata. Pei foi ona moli mau le poto o Solomona. O mea nei e ono. Wa ino sia e reali. O lona fitu foi. Wa matua ino sia lava ia. O le na te whaatupu maa se inga iuso. O le tāua le nā o le whai o le tūla fono. E ave ese mai ai o na tangata. Mai pua ngā ma mala. Ai tāua lo lātou whaalolongo mausita. Whaalolongo i le whina ngalo le tua. E tau manuia ai le lātou wholanga. Ai whai mai le tūla fono wha aulo. Ia e alo whaatu. I lea li i lo tua ma lo loto atoa. O lo manatu atoa. O lo malosi atoa. Ia e alo fo i le lua te tua oi. Ia pei o oe lava ia te oi. O le o manino mai. O le alofa e fusia umai tūla fono. Wā fōi o le alofa, e ngalo ai ti ngā ma whaingatā. E le ai se tau i masui. E nā o le ngā rurue, mā tia e whaatasi. Sāwa wali ma le whaatotua i le tua. E tau nuu manuia ai le nuu i kanana. Le nuu whai mai o lo tafe ai le susu ma le meli. O le nuu foi na fola ina i le tua. Io lātou au ngā tamā. E whai mō lātou tofi. Ina ne ngalo i le nuu. O le le whaalongo. Ma le tausi tū la fono. O lo lātou le ava lava lea i lo lātou tua. A o lea foi se whaamanatu mō i tātou. E tā ua tū la fono mo le soifuanga lau tele. E ao na usita ia ma tausisia. E pui mai ai le soifua ma le ola. Ia afianga ma toa tu ngā. E meise o wha lave tupu i le soifuanga. Ai te tau foi o na soifua tangata uma i lalo le tū la fono. Ai aua le whaasili pule le tūla fono. Ma tātou tau ma whai e mi milo solo le tūla fono. E tau whaasao ai ni mea se e tātou te whai. Whai mai upu. O loo whai ma matua. Aua tau te tau tō i lo ingoa ma le pepelo. Aua fo i le whaaleanga le ingoa o loo tua. O lona winga,
I le tatau o na avea le suafa o le atua. E fai matali puni me le anga tātou te fai. A wai le whaasawina e le atua, le na te taufua no na suafa. A tonu foi, o le winga lea ua, o le tāpena ina e le atua o le whaoletanga. No ua matuanga sala na lulangi, ua solia le tula fono. Lea na ofo ina mai ai le soifua. Lona alo pelo Yesu Kiriso. E maliu mato e tu manu malo. Wa le whaamangalo inga o le lalolangi mo tātou tangata. Ona o tātou le iloa na usisitai. Ma soli le tula fono. Ona o Yesu. Amen. O le a tātou vivi i atu i le pese o saunia. Amen.
tātou tārsanga, talo le whaafitai, talo le whaatu senga, ma momoli atu o tātou manao i le tua. Si o tātou ifo ma wha maulalo i le tua. Le tua tolu tasi pa iae, le tua le tamā le alo ma le angang sa. Le tua lava la ua fio le pule ao i le langi ma le lalulangi. O le tua fo i la ua fio le anga tonu o mea uma. Wa o le tua oe o malo, o ngangana e o lava il tangata o le pale ali i lea o au ngā ruenga. A o tangata fo i e loa, o na vivi i matapua i atu i la ua fio e lea mua. O mātou iai whātasi malou atunu i le nei tu la fiafi. Mātou whaafo i atu le vi inga ma le whaafitai i la fio. I lava na iai le lalolangi ma si o mātou atunu i le nei vaitau. I le tele ma le ano noa i o whaamai ma whaalave lave. O fetu le ni mai le lalolangi. Ai langona ina pea lo mātou whaafitai i la fio e leo noa. Whaafitai lo malutia o le soifua ma lo mātou ola. Ai le ngata fo i leo le fōlaunga lo watunu i le nei tausanga i le whaingofi. Mātou whaafitai mo au whaamanuianga sautua la lasi. I le tino o le mawhauwhau. A o ngā ruenga siri fo i alo nganga pa ia o lo e tauto o lua ina pēr i mātou i le telo tai. Mātou whaafitai o lo manuia si o mātou watunu. Mai lava i ona taitai whaale malo. O na taitai whaale kalesia. O te tonu inu i pulenga ali i mwhaipule. O so se whaala potonga. Mātou te langona i na pele anganga whaafitai. E o lava i naia mātou whanaua o au. Mātou whaafitai le tuolo mātou tamā i lau tala lei. Whai ai o no mātou whaasoa. I le mamalu ma le siri ese o la ua fio. Wa ua na o e lava e malia ai o mātou roto. A o mātou iai le nei lalolangi o whaita. Whaafitai a ua fionga pa ia o mātou whaitau. A vea lava lea mata i ala i lo mātou ola e whaatonu folau. Ai maise lava o teime po ia i mātou i whaingata o le ola nei. Mātou whaafitai le tua lo mātou tamā. Ono le taulanga tutasi na e tā pena masaunia. E ala lava lea i le soifua o foina o lo lava alo pele o Yesu Keriso. O le na maliu ma to e tunu manu malo mai le oti ma le tuunga mau. A wā le wha maina o mātou wanga sala. Ia wha mangalo lo watunu. Wha mangalo la mātou i fonga. O i mātou lava o le whanau o le fotu o le anga maasei. O mātou pā upea i le angasala i aso whaiso. O le atangia fo i lo finangalo i mea uma mātou te whai. O wha mua pea lo mātou poto ma lo mātou i loa. O mātou le sa ili matu whesiri i lau fio. O le tonu fo i ona whaatino ro mātou wola vala awina. Tele mea o mātou vai vai ai. O mātou le sa vali e tusa mautu la fono. O au polo a inga i o mātou tangata. O le atangia fo i lau fio i to tonu o mātou loto ma le whaatino ina o mātou whea. Tari tonu le tua e le lilo e le lanu i lau fio mea o mātou vai vai. A o sina matau o le toto o lava alo pelo Yesu Keriso. Sau sauina ma fulu e se ina ai o mātou whaale tonu e lea mo. Ia whaamanuia lau fio i lo watunu. Whaamanuia i ona tai whaale malo. Whaamanuia i o tai whaale kalesia kerisiano uma i tono le nei. Ia lo whangia le au o nanga lau tele o lo watunu. E o lo vae malima le tautuaina o lo watunu i le au ma le po. Ai le ngata fo i leo le fita i tunga iai fe au mga luenga o aso taitasi. Iai au whaamanianga e leo toa mo Samoa. Alo whangia Samoa ma whaamai pepesi mai. Ai le ngata fo i leo le lalolangi a toa. O na o lau fio lava o le fo mai siri. O le ngata i o mātu tino o mātu nganga.
ia alo fangia malave ia lo watunu ma le lalolangi o faingata le soifua ma i mau ona saʻiliga o le pule ma le malosi le atua o lo matou tamā ia e alo fagia ma galue lou mana ia iai pea iā te i matou le alofa tunoa o laufio na ia faapena ona pule ma le tonu atunuu taitasi e ala i le faasinomaga ua finagalo iai oe lo matou tua alo fagia sa moa ma lana folauga i ona taʻitaʻi faa le malo ia iai pea le tofā iai pea le uta mai la uafio e faatonu folau aisi o matou atunuu ina ia saumauli le matou folauga i lenei foʻi toega o lenei tausaga alofagia taʻitaʻi faalekalesia le soifua valaauina lou finagalo folafola ia mana pea la latou iai foʻi manuia o lauafio faau pegaina pea i le itu faaleagaga e malosi i le tino o le mafaufau a ia tapena ina pea le soifua faaleagaga auā lava le ola saʻili o matou tagata mo oe ma lou malo e faavavau faamanuia mai lauafio si o matou atunuu i feʻau foʻi ma galuega faauau o lenei aso ia iai foʻi lo manuia ma lou filemu o ai o iai latou le valaau paia a lauafio faamaise ma faamafanafana o ai o fai ma pologa a le agasala galue le mana o oe lo matou tua foaʻi mai lo matou loto tele i taimi o faigata faamalosia pea i matou i mea ua o matou vaivai ai tumau pea lo matou ola faatuatua o loo soifua lava oe o le atua e tonu ai mea uma matou te fai a o le filemu ma le manuia o oe le atua o lo matou tamā le alofa silisili ese o lou lava alopele o iesu keriso le mafutaga faifai pea ma lou lava agaga paia e iluga leo samoa ma le lalolagi atoa o lau fanau faatuatua kerisiano uma nei ma ia oo i le faavavau lava amen
atu le foi vaenga o le afiafi ia ua whaafafonga lo tātou atunu i tātou sauninga lotu. Pe ona tāpena ina le sunga la wapsoswani ia le sunga tai vale samu ia mai le kalesia e whakasā i Eva. Ia ua tātou whanongolongo fo i le whiau tau mori mori o le whamai a ina o whiau mga luenga o le nei aso. Ia tau ia ina ia tongi pātau le ave ina ia tupu pea ia ma ola i finangalo ma wha moe moe le ngata o le tātou o tunu. Ia e me se foi la tau o lo wha pea o na mai mo mai atunu o mau. Ia sanga fua i pea le mau tele lau sunga le awaf sosuani. Ia wale lango lango sua i pea le whiau mga luenga le tua. Ia ua mana ia hol nea fiafi. Hai. Le manatu o le ua whaliu le lai lona taua fiafi ia me se foi ia la e whanga solo ia ngasi seng. Le fiafi. Paftai le tapo inga le sunga le whawhengai ngai a ngafa mawhalitua mai kare sia. Solo. Le ngatai foi lea o le a whainga luenga tofia le tua. O la tau whalitua. Il tātou pūlenga piesa. Ia. Ia whatalo foi le tapo inga sunga le toi ina mawhalitua. I le fiafi. Ia alwhaiwa sunga le a amu le tātou whainga lotu. Ma lotu e foi le mau pe on sau noa le sunga ia whata. O nei vaenga mo le silfia le tātou tunu o le ua pea o nei le na amatai tuinga mo le whiwatai foi mtanga luenga le malo. O se au nanga le tanga luenga le soifu malo loina. Ina ia pui alau tele tātou au ia le tele o mawha mai le vai tau. Pea o le si vaenga le na whailoa o lo avanoa ia le whanmai whaitu malo. Nei te ua whapea se si whapea so whaau ua kuimkanga luenga le malo. A lo avanoa ia lau whanmai whaitu malo. Te anga whai avanoa lau fōmai. Te sui ai. Ma whaafsili ai mo nei whamtalanga mo le tuinga leo le whiwatai foi. Ai pea o le sole na whanga solo ai tanga luenga le malo. Kalsia o mai ngai. Mana ia tau. Ele ngata o le whanga solo kui o COVID. Ia le fui whanga solo foi tui o mai nei o le whiwatai foi. Ia e o ngā mo i tātou uma. Michel malo le tunu. O le whamalo mo le mtanga luenga. Soi fua malo lo ina. Tele la tau o nanga lo whaatino le vai tau. Le ngata o le COVID lo whengai mtātou. Ia e whape foi le mau whaama ese ia le fulula kou ia mkwa msau ale. Ia le wasau le whiwatai foi la. Le pesi al fulu le mele ia nei. Tua ia e whaftai le soi fua malo lo ina le pulenga ma lau whainga luenga. Whamalo i la tau tiu te whai. Ia i le tau singa soi fua malo lo ina lau te le sio tātou patunu. Ia mal whanga solonga la ngai ngā luenga ia wale. Malu pui o le. Sio tātou patunu. Tau tua nā lo ia i pēl tātou COVID-19. Tadi fofonga e whaataua. No fo vāvā. Ba ile vā pēa ngai no whang whaitele. Ia matatafi a au. Au wangi koe ngalo kama ngai kuru. Iu. Tula fono tā ua nā tolu e. Tau ana mana tua i te mi uma. Ia ele ngata e te sosone fo ia i la tau lo ngalo tono le whali. I nei o tō ainga. Ia e mese fo i o le teime te anga i mai ia i lau tele. Tau si le vā. Tau si le vā. Whai le talifonga. Ia ma tafi le leo au. Ia i le vaila au o le sanitizer. Ia mautino ai o lai te soifua malolo ina le lei. Le si me tā ua whata e tā ua le whamanatu ina i tātou whanau. Whamanatu. Whamanatu ina i tātou whanau. Ia whai ma mea fo e mau i o lato mawhau whaut whai ngol talifonga. Tau si ngol vāam vāanga mu whapena. Ina ia mwhai ona talia le whi aule tau whalau ngolongo mai le tāngā luenga soifua malolo i. O isa tātou ua ngalo u tau le whamanatu atua e. U whamanatu mai tamaiti. Ia. Pai lau talifonga. Ioi. Ona ua whapelau fo i ona whamarusia fo i le. Ia, e leo le whamarusia o le puipuinga lava. I tu tonu a onga. Ia le tūlanga o talifonga. Ia, whatasi e la ma le furu. Ina ia malu puipui a peana i alum whanau. Ia o anga i atu moa o onga i astai tasi. Mana ia o le... O nei whatale le whaatasi atu le... Whamanino ngā le minista ma le whaatonu o le...
o le regulator i le winga i le Ia. internet ma me pisa nei. Salo se ale se au te lenga o le a mau le sa mo tau longo. Ia o le whamaninonga ma le whamalamalanga tili o le tūlanga i pio na iai le internet mo A onga. mo a onga. Mo a onga. Ia launga tasia uma onga i te tono le atunu. Ia whape ia le lei nei tau lang. Whape na fui sa vai. Po fea lava po whale a lupo, po fea lava le me iai le a onga ai mai sa onga mawalunga. Wa pia o ina le ave ile ia le whamamafa ia o kolis. Ta penanga anu whana. Ia o le tāua o le tāua o nei awa onga. Ai mai se fo ia le teknolosi fau le ua ngai mai. Ia mo le awa o ina o alum whana. Ia la sa whamalama mai lava i le puri whaton. Ia mai se fo i le fionga i le ministawa onga. Ia tūlanga i pe ona whatatia i le tūlanga le. Manai wa pe o le pe ia tau maua i le folsanga e o le atuna lunga ona nisi matua no le fonga le taitai o le tuanga i le o mai o me hoia i le fetau i malfana. Ia. Pe o le atuna lunga na le na lenga fai fatana nei. Ia. Ia manatua manino i le folsanga le pul fatonu ma le minista. Ia. Na ua umanga i vaenga o kapenga e. E whamama i vaenga i. Tili ia me ia tungalua ia. Nisi o matua. Ia manai vaenga whapena. O le si me manai a sa ta ua ele pul fatonu. O le company le ahui. Le whatinoa vaenga ia. Ia. O le paanga ale vaenga le o le uni of sota inga lalolang. O le lato paanga lea. O le si le lato paanga company le. Lona winga le whaina alo fia lau vaenga le ui o tu la fono whai ona marupuipuia ia sota inga. Ia wae e sori kula fongo lo i mea ia age ese le whainga paanga ni whaasala ko inga whaasala hui le O le tā ua la lea. O le whainga paanga lea. Ia matua wha mausalia i pea. Ia le tūlanga i pea o na ieni atu nunga o nisi o le malo le atunu. Iwa ele ono ele no fono for kampangi ofi kongo yungi yungi na lo lang. Ia la asanga ho le kakaunga makua i mangingo makalia malo ia kampangi. Ko whainga te mpa angale. Alwa ngale so ta ingal lo lang. Le yungi le so ta ingal lo lang. Ai le ra ma ua le ia pa ang le kampangi le lo no winga. Ele se me ku ngalo ka ku. Wala foi sa vale a kampangi el fatinonga wala. Ina ia uia ia la tu la fono ma vanga uma ia o le famani nonga a te manatu ia sa mo tau longolongo lau sa mo tau longolongo pe atari tu la fitu ia ona fa fonga le o le si mea mana ia no fa longo le tala noanga nei wa le sa fsili si po le ame wa kupu le me fa le school net ia school net ai le na uma ua le talia le pul fa aton ele ai ma se internet o se fa le a onga ola. Ala ma se mea. E ma se mea ola. Ia longa winga e. Ka ilo iai. Ia ona i vaenga. Ole si vaenga tā ua fata e mana i e wha aso re mele. Ona e ta tau ona ta pena i la tau e vaai a wha pitoa fisota inga i le a onga. Pea wha pea e ole fisota inga au tū. E haluanga i le a onga. A ole ngā. Ole si vaenga ole fisota inga au tū. E wha teita inga o i le ofisa o a onga. Ia ona iele o la tau whapitoa ngā lulu e makua i whamamā mea ia. E o akula i o le kolisi dai sa vai po lai mangongo ma po lima makua ia le paka. Ile ise me koe. Ite ko pole ai. Ile ise me wale wa umanga. Wa ngā lulu e i la tau hoi poto whapitoa. A le si vanga tā ulna. E maua e whainga luenga rau a ngare to tele i la tau ia tunu i mamao o le tātou tunu. Tama whanau. E po poko whapiko e mei. Ai maua mai la la vai nga mai nga lu e fa ko me am kwa ma ngai ia molte mini la vai o a ver fa mo mo e fa ia pe o la kunga le ka wa maka e training e fa ia le training inga ia ma fa ia na ia ta u la fa so tu langa na o mai sa o ka ma sa o ia fa ile tu langa le ia ke lo o le a ke le asa suinga ai o le tu ala lo foi ma le fautuanga na mai minstawa unga fa pe pul faton mo alon fana ia fa o ngale le le no
ia whaonga te tau, ia lofa i o mātua, ia matulanga uma whapena ia popo i pe ia ina ia wane i le lifa le vai anga i tūlanga pe ona iei mei, pe a whape tupu se taimi, ia ave pe le wha mua, ia ma le whatau i le awa oina. E iei le se senga whatau le mele o ta ua i tangata poto whapitoa le vai maanga o kama ia. Langa o te langona e tautana ma le ava. Tata ai whawhai aonga. Te langona e i loo manatu e ka kauanga iei la kou e poko whapikoa e vai mame. A sa wa. E se mai ale ngā luenga masani al whai aonga le o ta maiti. Ia ki me lea, ma whai me lea. O kua ia i o le vai maanga le mea. Ia kaunga iei la kou e poko whapikoa i. Ngai vaenga ia mo le. Ia o le whamani nonga na ia ona o le. Pe ona maua ia o le. Ona o le polkalame le taitai o le tuangai. Pe ta ua nei vaenga ia o le manofo le nei matua. O le si meta ua whatai vaenga ia o le keminge ua kaunga nga poko ia le whaia o nga male a o nga kusi le policy o le mele. Ta ia la tusi leile o le whaonga inga o le masingia le a o nga pe whaonga masingia le a o. Ma le whaonga inga o le masingia o e pe whape ke la kumalau laptop, malau telefon. O ai ke anga ia mai ele me ke exercise me fa pena ia ma vai nga mo fa pena ia pe o ngare ka ka langoa ko i kua la vai nga le piko kua le poko fa piko e fa mai me ia ale ia wai e tona ele policy le a onga ia nem fa no mau tu le me fa nga po le telefon er ka kiki po le laptop po le fa le a ia tau po le fa manatu Ua folisi la fia le malu o tatou tunu. Ia me se foi nei matua. Aua le pole matua. Aua le pole. Ia o lo i lima o le. Le fai mai le minista. O lo iei mose ma le au perfecta. Lo na uinga la ua tanga i minista. Ia ma le matanga luenga o aonga le ngale foi lea o le lango o pulfa tonu. Ia o la umai fai ei ona. Fo ia whawhita au le peona tunga lue ia. Ia nisi vaenga. Ia o te iloa o whata o ke mako au kilo mau aspolo ke kika ka umanga. Ia. Au nei vaenga na mole ole a ho. Olo ia nei tatou whasalonga. So ka ia maka whaalau iloa le sa. Ia. Le a se ea tu ile ia tō mo tatou whasilsilanga o maua fo ile nea fiafi. Ia ona toi fo i mai lea wha mahai al tatou por kalame. Registrations for the 60th Independence Competitions 2022. The public is hereby advised that the registrations for the 60th Independence celebrations are now open for the below-mentioned competitions and stalls. Competitions and stalls, Siva Maululu Sasa Fataupati. Registration fee 300 tala. String band competition, registration fee 100 tala. Samoan traditional and fun games, registration fee 100 tala. Food and handicraft stores, registration fee 300 tala. Variety show and faletu, registration fee free. For more information, please contact Fanaya Natu Taulealo on 63510 or Fiso Jennifer Key 63222. Registration will be on a first-come, first-served basis. Registrations close on Friday, 22nd July 2022. Restalei no tauwanga mo le whamanatui no leono se fulu tausanga o le tutotasi lua afe lua. Ma le whalo lava e whailo atuai el komite o tāpenanga ua tatala nei le restalei na mai o i la tau e fia awai i tauwanga o le anta ui lalo mo le whamanatui na o le ono sfulu tu sanga o lo tātou tūrotasi i le masina o se te malua afe lua. O le official mtanga luengo le pāremia ma le kāpeneta i le fonga whale whā, o le maota o le maloi matangi la lua e restala mai ai. E tāpuria restala uma i le asofareile, lua se fulma le lua iulai, lua afe lua i le whā i le fiafi. Tauwanga, siva maul ulu sa whataupati, restala, tolu se lauta la. Tauwanga wha ili Samoa, string band, restala tasi se lauta la. Talonga wha lenga nuu, restala tasi se lauta la. Fale ainga ma fale mo me taulima,
Restala tolu sela utala. Whaafifianga sui whewhiloi, variety show, ele ai se tongi. Moni se whaamtalanga whaafsota mai whanaya, nātu tauli alo, ono to lima te si o, po fiso Jennifer Key, ono to lua, o le a ave lava le wha mua i lan tau e mua na restala mai. Ma le whaalo lava, ko mito tāpenanga le tuto tasi, lua afe lua. Registrations for the 60th Independence Competitions 2022. The public is hereby advised that the registrations for the 60th Independence celebrations are now open for the below-mentioned competitions and stalls. Competitions and stalls, Siva Maululu Sasa Fataupati, registration fee 300 tala. String band competition, registration fee 100 tala. Samoan traditional and fun games, registration fee 100 tala. Food and handicraft stores, registration fee 300 tala. Variety show and faletu, registration fee free. For more information, please contact Fanaya Natu Taule Alo on 63510 or Fiso Jennifer Key 63222. Registration will be on a first-come, first-served basis. Registrations close on Friday, 22nd July 2022. Restalei no tauanga mo le whaamanatui no le ono se fulu tausanga o le tutotasi lua afe lua. Ma le whaalo lava e whailo atuai el komite o tāpenanga ua tatala nei le restalei na mai o i la tau e fia awai i tauvanga o le anta ui lalo mo le whaamanatui na o le ono se fulu tausanga o lo tātou tutotasi i le masina o se te malua afe lua. O le official mtanga luengo le pālemia ma le kāpeneta i le fonga whale whaa o le maota o le maloi matangi la lua e restala mai ai e tāpuria restala uma i le asofareile lua se fulma le lua iulai lua afe lua i le wha i le fiafi. Tauvanga, siva maul ulu sa whataupati restala tolu se lauta la. Tauvanga wha ili Samoa string band restala tasi se lauta la. Talonga whaelenga nuu restala tasi se lauta la. Fale ainga ma fale mo me taulima, restala tolu se lauta la. Whaafifianga sui whewhiloi, variety show, ele ai se tongi. Mo nise whaamtalanga whaafsota mai whanaya nātu tauli alo, ono to lima te si o, po fiso Jennifer Key, ono to lua, o le a ave lava le wha mua i lan tau e mua na restala mai. Ma le whaalo lava, ko mito tāpenanga le tuto tasi, lua afe lua. E a toi tali mai tātou whasanraunga i au nei whasisiranga nau ma ua tātou por kalame sura ulama le lewa le fiafi. I a whapeo nei wa e ka penga lau au siva. E a whafsota i ane loa i al tātou tanga ruenga o le tangata whao mai moa. E le sunga i a Whanaya. E whai eiloa manoa e whawhiawhia lau au siva. Nei vaenga whapena. Ia aere i o le aso. Anu ma le kupe. Awa le whaapea te latu. Ai mane alo alu ma le tupe. E whaulu ma le stala ma te tongi lo le whaunga. Nei vaenga na mo si fia tātou tunu. Awa tau mai le si ui al tātou por kalame le nea fiafi. Haftai tele ma fila mai tātou por kalame. E manuia tele ne nea fiafi si o tātou tunu. Manuia malolongo nei po. O le tau alunga na tātou sulo ulama. Whaleo pelenga whaafitai. Ia i lau tali eina foi o mātangata i maota malau al nei vaenga le fiafi. Nei e tātou paanga ia tunu e mau. Ia pe ona sau no pule. Ia vai asu fau. Ia ona toe amatalia leo tātou alufaanga o moripo. Ia awa foi le mamalo le tātou tunu o loa lala i Samoa nei. Ia whapea foi alufaanga moli atu ia tunu e mau. Ia manu ia tele le nei a fiafi. Ia me se foi o whainga malo longa lo tātou tunu. Tātou toe whailoa i leitu lai lima le fiafi atai au. Mo le temi nei manu ia tele nei a fiafi. Tō whāsai fua.